Pardon, nang litum birta kipia tom fan kachoning ria teng nang litum wangsi ni litum long lam nang endo no porang nang litum hancuro lo ni litum pini kaninge kang tum ke jadi ning duk alam baning oil alam men terak me mi alam son thom la ning duk me mi ning oil me mi la pen terak ta terak me mi la pen rat atum sung ulo tribal atum kisung ta itum six schedule area pulo tribal tum han lok si kapi joy na kam lok si claim nang po amanda ke aronta tribal atum ay ge abirudhe dam thurong lo pulo forest arondo la so forest aron non ke tribal atum abirudhe si dam thurong bangka do itu nang joy dun ke forest aron Keronita dolo PGR VGR long ta forest aron si dolo lapen ke Uttor Borbil long ta PGR VGR haladak ta forest aron si dolo lapen ke railway line king along li lata aron along si dolo lage railway atum aron along si dolo bang akhege nang sumdun de non ke sumdun ke ilitum tribe atum Garo atum Karbi atum Boro atum Mes Kosari atum Dimasa atum Khasi atum son sinang kisum tu non bangke pulo jilang so ke lage British Army pensi labang so a forest ke dolo lapen teng pita a rong te pik kangjang la bange bi vek ni pula non don suri si Garo tum Karbi tum hadak wangsi nange doji palam dota dolo ajer dingolo ke dota non kalilo ningkan kep kre phobak pen lo hala tum ke ningkan koi dolo te ningkan ning koi dolo pusipu ne tum ningkan himi ba prang da hadak dam lo Kipuge lahi lo ke British Army pensi la so forest ke du la por la ke pangjok pe mi nei pula ne litung ka chini ke kadu eta chini Keroni PGR VGR ta British Army pensi ke dulu halata British atum si lata ka reserve te kang lo hala so ke long theng prang do pik hala so ke habit nampi hala so ke chai nong chelong ki via thai pu phelang athat sai si hala so lapen ke Uttor Borbil ta son thak thak lo hala ta theng prang do pik lo phelang athat do pik lo chelong chai nong ki via thai pu lo British Army si selam te kang lo seta hala Uttor Borbil bangke la reserve forest ka phalang ho an cherai khip an ke lage mongo se na sai se la pen Keronia bangta reserve forest reserve PGR VGR ka cherai khip an ke Bihar se na sai se apor hala tum bang phange British Army pen apor lo pedonan pupe ada bange British Army pen si hala ta reserve lo apor la ta pedonang ji Bihar Sena, Bongo Sena, tuampan eviction nangji pupik ada bangge. Nilitum pupik lo. Nilitum APHRC ke ha 2015 na nikan men si Hong Kong lo. Memorandum ta submit lo. Hala tum hangi eviction se de lo pen no netta ilitum akhai ka prek asong ka prek tum ta demonstration do lo. Nilitum anda do dun lo. La eviction nahi pusi. Hala tum hangi eviction se. Ta jilang so bangke British Army a forest lo saka che raidama bangke Garo pen Karbi la bola to mangi eviction nang jipul la pen eviction lo ne tum da chuning ri re eviction nang jipura song tum da chuning ri re seta song tum chuning ri re pinta council tum la tum han eviction la anke allama bangal pul neli tum ga chinia tengke reserve forest ka phalang ho ge chok chik lage ni tum na chingi la ni tum da chikroi dun reserve forest
ka phalang ho ke henuk lagi seta henuk pulo ante hala bongo sena bihar sena tu ke cerai ka aku mi pu people pulun tu ko people lo la garuk karbi tu ke cerai boro tu ke cerai mes ko saria tu ke cerai di masa tu ke do latum ka comang tu ke do latum ma fancy eviction nai pu people ke pu chora the tribal 6 schedule area tribal area pulo tribal area bang si son ke plang tu la bangge la sini tum therak me pu pudami ajak kong gi tum long si dolo tribal atom phan ke rai nangi tum long sa ajak kong dolo 6 schedule long pulo rai tribal area pulo itum garo karbi comang dimasa boro kosari mes kosari lakkat do tum ta British tum ke wang podle itum ke doli British tum wang be ko ben nai tum do British tum le itum han ka pin chong da kali lai hui along le an itum karbi atum arona ting dimasa atum arona ting boro atum arona ting kuki atum arona ting comang atum arona ting garo atum aron ating aprang men ke do arona ting ke lake patta ke long tang sai sil itum arona ting pe lapen halabang so aron si halabang so apatta si ilitum enangji pusi 6 schedule long ke to constituent assembly debate along ta la siganing je seta itum bhanan pilulo harokri sirkebra phokebra ke thomaning kan jakhong po inkoi raisiarni itum Assam Land Revenue Regulation amdun thu rong lo emethang aron ke chewar fit lo ki puke itum da kekang tim hodei pupu karbi aron chibina hodei pupu ke puke setan non ke servan kep ta bing tung ti la pen la long li phela khajona midu kirung khajona puta pupe itu midu kirung lai hoi aron anta itu ni chewar la non ke ki puke itu ke karbi hodei kekang tim nepia lam ne ta chinghon pubo itu bang ke ki pu bang ke jumiu kaning ya bang ke seta akama bang ke itu la son kali de la posi nelitum APHLC pen ke pulo jongsi nang tum council government atum jongsi uttor borbil bongo sena atum phan la PGR VGR along pen eviction claim klite la pen theroni along PGR VGR along le pen Bihar sena atum phan eviction claim klite la jilang so along karbi la pen garu ba anut ka preka tribal le do sita la tum phan eviction nang ni pula ni tu pu athema ni tum ta bangge pupu amor jak do ni che therak tu mi eman do itum ta no ni che therak tu mi lo ili tum bangang no karbi tu mi pu anang sini dun de yim ni athema ili tum ge kachini ke jakong puta ajir ding o elang kachini dun amasi itun kachini ya phan bor amasi lo ta ke thana bang avede amasi itum ge puansi pirthege la pohenlo pasi mathabom lo non thuke karbi atum da 80% bang haro ambong pen bang thokner kep thuke aron alam chini lo la se bongo sena tum a party long ke dun kang tum te si ge ong lo non ke la pochi karbi atum anda chini lo lage la si non ni tungi puke la jongsi bongo sena bihar sena to phan jongsi hala PGR VGR la British army pen ke do a reserve adim pen jongsi plum phik pulotang te la karbi tame garo tame bes ko sari tame boro tame dimasa tame khasi tame la tribe atom phana naga tum han tame kuki atom han tame plum nang ni la sin ditum APHLC pen ke ki pu kami kawin ceplang deh po. Lapot si ni tunggu la ke plung nang ni pulo. Eviction silam nang ni hada. Lapen aku lo ta du tulang le. Reserve forest arlo lo te forest village silam megente. Forest village declare that no. Aku hala tum pulo. Po an atheng piketi. Pipet that lo po he. Krab rui that lo. Are forest guard po anaki onge megjang clip di tima DFO to manta. Piapolo la sa thing pipa pi long bare non pi et PC bang hala
longkap pen lamding pen hojai pen ke wang abong ali tung ke pon ulo chitim so se pon etlo lan si ame ke prang dun pia pot lo ako yong si non ke baru ni tu mek prang lo pulo te mesian dalam ante hala theng pi ke krab rui an forest department pen truck konra korot tanong e miu gente korot ador ke su ta do ji thon pet ra wan et non hala timber depot long nang bi onon government timber depot long auction that non pitu that non people la claim to there la si ni litung ke pukang tum ke la hel non what forest department atu home guard atum hadak do dam non garu khas hadake non mai garu karbi si do pot la tum man plung nang ne o sobar ka chiru engine so sema la council atu nang tu mi thang a hem mi u pwa ling le ku pu si la tiddu ko dom han pe pa si kam hon kang yin so se de la ta aron da itum aron na si itum birodhe se na pe claim tu la son ge ni tum nang che kroi dum di ne tum andulon do yi ni tu demonstration do ve gi la so pu tha a thema dakchot kali ar ni sieta na horjan long ta claim nang lo son da taksi boro dum han mes ko sari to man flum nang yi pu dam ako hapu singhason ta kuki to ban plung nang yi pusi pulis batai ke toy pia pot lo la son are nang tum hala utor bar bil lo hala kheronia lo pulis toy ke thema ye ho e plung dam ye phan hadakta bongo sena tu la pen bihar sena tu akimi wang ul he hadakta hala akimi ke wang bongo sena bihar sena tu akimi ke wang e pia pot am mek che char dun de la kuki tu maki mi wang lo ne wang be lo ne la sia ki mi wang o lo pu 1000 suri si wang lo pu na lo no na garu bandala pu 1000 pu le lo hadakta 1000 wang yi pu ala ta ke wang da lo frequent da li la ta bitung ben itu ma CM a constituency pen ili tu ma CM a constituency duk pig lo rata tu la si hadak long li ta we patta ta long ni la si alang li tu nang e kat nang lo bo da non dak yo nang kat nang lo alang li tu do jai de chine ko anda nang do jai ko ko pi ha forest nang ko forest tu ni pu ke kalang lo na forest tu ki pu la pu APHLC tu nang do dun clip nai pu da ho ne tu nge hala BJP hala dak ke du bongo sena a BJP tu mateng ni tu nge sona ning ni tu mlong avi ni tu nge do clip ke lo lagi do clip lo te terak me mi alam lo le la sila solam si ni tu APHLC pen kaning je kang tung la pen ning je lo kardong